Perang Lautan Nyiroro Kido melawan Ratu Pantai Utara Di antara ombak yang menggulung dan langit yang sering berselimut kabut dua kekuatan besar bersemayam di perairan Nusantara di selatan Nyiroro Kido Ratu lautan yang anggun namun berbahaya, menjaga kedamaian dan keseimbangan di Samudra Hindia. Sementara di utara, Ratu Pantai Utara, Sang Dewi Gelombang, menguasai Laut Jawa dengan tangan besi. Selama berabad-abad, keduanya hidup dalam keseimbangan, menjaga batas wilayah masing-masing. Namun, Keseimbangan itu mulai goyah ketika kapal-kapal dari penjuru dunia mulai memenuhi perairan Nusantara, mencari jalur perdagangan yang menguntungkan. Ratu Pantai Utara yang haus akan kekuasaan melihat kesempatan ini sebagai alasan untuk memperluas wilayahnya, merenggut sebagian kekuasaan Nyi Roro Kidul. Sebelum kita melanjutkan cerita ini, bagi yang belum, sebaiknya Anda subscribe terlebih dahulu agar nanti tidak lupa. Terima kasih. Baik, kita lanjutkan. Pada suatu malam yang diterangi bulan Purnama, perairan di selatan bergemuruh lebih dari biasanya. Nyi Roro Kidul duduk di singgah sananya yang berhiaskan mutiara dan karang laut mengamati air yang mulai bergejolak dengan cara yang tidak biasa. Angin berembus membawa bisikan-bisikan roh laut yang memperingatkannya. Ratu Pantai Utara telah menggerakkan pasukannya. Mereka mulai memasuki wilayah. Mata hijau zamrud Nirorokidul menyala. Ini adalah pelanggaran yang tak bisa dibiarkan. Jika ia menginginkan perang, aku akan memberikannya. Dengan kilatan hijau di udara, ia mengirim utusan untuk mengonfirmasi kebenaran berita itu. Saat utusan kembali, ia membawa laporan yang mengerikan. Ombak hitam yang berasal dari utara telah menelan kapal-kapal yang berlayar di perbatasan wilayahnya. Tanpa menunda, Nyiroro Kidul mengerahkan pasukan makhluk laut nyaikan ikan raksasa, naga laut dan roh-roh air yang telah lama menjadi bagian dari kekuasaannya ia sendiri dengan balutan kain hijau yang berkilauan seperti permukaan laut naik ke atas punggung seekor hiu putih raksasa menuju perbatasan antara dua kerajaan air. Di batas dua lautan, Ratu Pantai Utara sudah menunggu. Sosoknya menjulang dalam balutan biru keperakan. Rambut panjangnya berombak seperti air pasang dengan tawa dingin, ia berkata, Sudah saatnya Laut Utara mengambil alih seluruh perairan. Kau sudah terlalu lama memegang kekuasaan sendirian. Nyi Roro Kidul menjawab dengan tatapan tajam. Keseimbangan harus tetap dijaga. Jika kau terus melanggar batas, aku tak segan untuk menghancurkan. Tanpa basa-basi, Ratu Pantai Utara mengangkat tangannya dan menghempaskan badai besar yang bergulung ke arah Nyi Roro Kidul. Namun, Sang Ratu Selatan hanya tersenyum dan dengan gerakan tangannya, ombak itu terbelah dan lenyap. Pertarungan pun pecah. Pasukan Nyi Roro Kidul menyerang dengan kekuatan ombak besar dan hewan-hewan laut yang buas. Sementara pasukan Ratu Pantai Utara membalas dengan arus laut yang tak terduga dan pusaran air yang menelan segala sesuatu di jalannya. Naga-naga air bertempur di langit menerangi gelapnya malam dengan kilatan listrik dari pertarungan mereka. Pertempuran berlangsung berhari-hari, menelan banyak korban dari kedua belah pihak. Namun, Ratu Pantai Utara ternyata telah menyiapkan senjata rahasia. Dengan mantra kuno, ia membangkitkan roh-roh pelaut -roh yang telah tenggelam di Laut Jawa, menjadikan mereka prajurit tanpa rasa takut. Melihat kekuatan lawannya yang semakin bertambah, Nyi Roro Kidul menyadari bahawa ia harus mengakhiri pertarungan ini secepat mungkin. Ia menengadah ke langit, berbisik kepada angin dan bintang. Tiba-tiba, ombak-ombak di Laut Selatan bergemuruh lebih besar membawa serta kekuatan kuno yang hanya bisa dipanggil oleh sang ratu. Dalam sekejap, air laut membelah dan muncul makhluk raksasa berbentuk naga laut hijau keemasan. Makhluk itu adalah sang penjaga samudera selatan yang hanya muncul dalam keadaan darurat. Dengan satu hempasan ekornya, ia menghancurkan sebagian besar pasukan ratu pantai utara terkejut. Ratu Pantai Utara mencuba kabur, namun Nyi Roro Kidul tak membiarkannya. Dengan kecepatan seperti kilat, ia muncul di hadapan musuhnya dan menatapnya tajam. Ini bukan tentang siapa yang lebih kuat, tapi tentang keseimbangan yang harus dijaga. Kau sudah melangkahi batasmu. Dengan sekali gerakan, ia mengurung Ratu Pantai Utara dalam pusaran air yang tak bisa ditembus. Dengan pemimpin mereka terjebak, pasukan Ratu Pantai Utara menyerah. Laut pun mulai tenang. Seakan kelelahan setelah pertarungan panjang, Niroro Kidul menatap pusaran air tempat lawannya dikurung. Kau akan tetap hidup, tapi kekuatanmu akan dibatasi. Jika kau mencoba melanggar perjanjian ini lagi, kau akan dihapus selamanya. Ratu Pantai Utara hanya bisa menggertakkan giginya menerima kekalahan dengan berat hati dengan mantra terakhir nirorok kidul mengunci kekuatan sang ratu memastikan bahawa keseimbangan tetap terjaga sejak hari itu batas antara laut selatan dan laut utara kembali ditegakkan para nelayan dan pelaut merasakan ketenangan kembali di perairan nusantara Namun, legenda pertempuran dua ratu lautan ini terus diceritakan dari generasi ke generasi sebagai pengingat bahawa keseimbangan harus selalu dijaga dan lautan memiliki penguasanya sendiri.